Nĩngũtavya atĩ ndeto ila inaneeniwe nĩ Gachagua sya kana vaa Ilovi nĩmekũũngamya andũ na kyama kya DCP kũũngamya andũ, ti kya ũvũngũ, nĩ kya w'o. Waaĩw'a ngavana wa Uasin Gishu wĩtawa Mutua, kana Kioko, kana Omondi, kana Karisa? No, etawa Kipngetich someone, Uasin Gishu. Nũndũ nĩyo headquarter ya mbaĩ ya Kalenjin. Headquarter ĩno ya vaa Ilovi ndũnyũ tũũneenea, nĩ ya mbaĩ yĩtawa ya Mũkamba, nĩyo ĩtongoetye, I mean ya Mwĩkũyũ, ĩkaatĩwa nĩ mbaĩ ya Mũkamba, na ĩkaatĩwa nĩ mbaĩ ya Mũmbaluya. Yo mwendaa Gachagua akongamye meva, na no mpaka andũ ala mongamĩte, ona yu tũũneena, ma MCA ala maingĩ vaa Ilovi no ma Ekũyũ, na ajumbe ala mekwĩthwa me aingĩ no ma Ekũyũ, na maketha maatĩwa nĩ ma Akamba, na ma Nzaluo manasakũawa nĩ kwĩtha Kalonzo, Akamba ala me vaa Ilovi manakũnĩaa Raila kula, nũndũ wa kwĩthwa atanasakũĩa president Raila Odinga. Kwoou tũyenda tũtekwenda andũ ma DCP na ma Wiper nĩtĩkwĩkala nthĩ. Ĩ ngewa syĩlyĩ ũu inesya ũvũngũ. Upende usipende, Nairobi City County inachukuliwa na United Opposition, na majority of the seats zitakuwa na Kalonzo Musyoka, ila ingĩ syĩkuwa nĩ Gachagua, na ila sya Kĩĩmanĩ tũyosa, tĩkĩe vaa Kavũ, na sya Ũkamba tũyosa, na sya Mombasa. Ũw'o nĩ kana Akamba nĩmo mothi kwosa ivĩla sya Mombasa. Kwoou ngavana wa kuma Mombasa akeethĩwa e kyama kya Wiper. Nũndũ Akamba nĩmo the second largest community in Mombasa. Makaatĩwa nĩ Mwĩkũyũ. Nayo vaa Ilovi, Mwĩkũyũ nĩwe the largest community akaatĩwa nĩ Mũkamba. Ve thĩna mwaũ? O mũthaũki ũmwe atumwa vakalika ũngĩ na tĩyaa nũndũ twĩthoka kĩwanza.